2015 ning, May shata 10 ya, kanu masat laban nhtoi hta e, Karai Kasang hpe e, anhte nawku daw jau sa wa na re, Karai Kasang hpe e, anhte nawku daw jau sa wa ai hta e, masing hkra ni mahkra hte anhte daw jau sa wa lu ga, shawng nnan e, mungga kadu langai hpe shawng hti na nngai. 113 lang na Shakawn Kungdawn, 1 hte 3. Yehowa a abyi ma ni e shakawn mu, Yehowa a mying sang hpe kungdawn mu. Jan pru kaw nna jan shang du hkra, Yehowa a mying hpe shakawn shara rai nga ai. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw, laklai ai mauhpa chyeju nhtoi hkam la ai rai saga ai. Karai Kasang hpe shakawn na matu, mai kaja lamyi laman anhte bai lu la ga ai re. Dai lamyi laman gaw, mungkan ntsa kaw e tinang hpe e prat pra shangun ai hta, jai lang hkrum ai shangai chyinghkai kanu ni a masat nhtoi laban rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe anhte shakawn na ten ladaw re. Dai ni anhte lata tawn da ai ga baw hpe e yu ai shaloi, mungkan ga hpe dang kau lu ai padang lam chyawm gaw, anhte a makam masham rai nga mali ai. Rau chyawm tsun u ga, mungkan ga hpe dang kau lu ai padang lam chyawm gaw, anhte a makam masham rai nga mali ai. Anhte a makam masham rai nga ai. Kanu ni a masat nhtoi hte hpa baw ndai makam masham gaw hpa baw seng wa sa ta, ga san sa na zawn nga. Anhte shinggyim kanu ni yawng hte gaw mungkan ga hpe dang kau mayu ai ni hkrai re. Dai dang kau mayu ai ni gaw, Karai Kasang a laklai mauhpa chyeju hkam la nna sha n rai yang, gara hku na mung mungkan ga hpe n mai dang ai, ndai lam hpe chye ma ai. Dai majaw gaw, makam masham a marang hta chyu sha awng padang nang lu la ai. Anhte ma ni hpe shangai shaprat dat ai ma kanu ni a lam anhte chye ai. Dai ni anhte ma kanu shangai ngut sai ma kanu ni hpe anhte hkungga jaw ga ai re. Grai chyeju dum ai. Dinghta mungkan ga kaw e ma kanu sa tai ai ngu ai gaw, loi bungli gaw n re. Dai majaw anhte gaw, Dinghta mungkan ga kaw shinggyim masha ngu nna sa tai ni, sa pra ni yawng hte gaw, Adam hte Ewa hta jan na kaga mahkra kanu a hkritung kaw na hkrat di hkrai re. Kanu a hkritung kaw na n yu wa ai ni kadai rai timung, dinghta mungkan ga kaw n du lu ai. Dai re majaw gaw, kanu ni hpe anhte chyeju dum ra ai. Dai majaw, chyeju dum mai ai ni hpe chyeju dum mu ngu na mungga kaw e tsun tawn da ai. Dai hte maren, anhte mungga kaw e tsun tawn da hte maren, chyeju dum ging ai lam hta e, kanu ni gaw mana maka shawng lam kaw tsap taw nga ni re. Dai majaw gaw, tinang a shangai chyinghkai kanu hpe pyi gaw, chyeju n chye dum sai kaw na gaw, myi hte mu lu ai tsaw htum ai Karai Kasang hpe chyeju dum na gaw, tsan mat sai, n mai byin ai. Dai re majaw gaw, anhte dinghta mungkan ga kaw e, Madu Yesu Hkristu kaw na yu yu wa ai mungga ni, yawng hte myihtoi ni a mungga ni n rai i? Rai na she, kasa ni a mungga ni, Karai Kasang shanhte kaw e, chyoi pra wenyi shadut jahkrat nna tsun ai mungga gaw, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di mu n nga i? Ma ni hpe e sharin achyin ai lam hta, ma, na nnu yan nwa ni hpe n sawn n sang hkum galaw, na nnu yan nwa ga hpe madat mara u, gara gaw madat mara na, dai Madu hta madat mara nga mu, ngu ga re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta madat mara na matu rai nga ai. Anhte ndai lam hte seng nna, dinghta mungkan ga kaw e ma ni a nhtoi e byin wa lam ni, kanu ni a nhtoi byin wa lam ni nga ai, ndai lam hte seng na e, labau gaw galu galang gaw hpa gaw n tsun sai. Rai timung, Karai Kasang hpe e shakawn shagrau ai lam kaw na hpang wa re hpe anhte mu lu hku re. Dinghta mungkan ga kaw e kanu ni a masat nhtoi ngu na byin wa ai gaw, Hkristan ni a mai kaja ai laklai ai maka kumla shapraw kaw na hpang wa ai da. Hkristan ni gaw shawng ningnan e gara kaw na mi galaw ta nga shaloi she, kadai matu shakawn shagrau ma ta nga shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe shangai shaprat dat ai 12 sek Mari hpe shakawn shagrau ai i, nhtoi hku rai nna ai Mother's Day ngu na i, dai galaw kaw na e hpang wa lam hpe chye lu ai. Dai gaw n kamsham ai ni kaw na n re, kamsham ai ni kaw na i, Hkristan nawku hpung kaw na hpang wa hpe mu lu ai. Dai hpang e gaw, England ga kaw e mung i, bai du mat wa ai, rai na she, dai hpang e Uropa mungkan kaw du mat wa, dai hpang e gaw America hkan e du mat wa rai nna, kanu ni, kanu a masat, kanu ni a masat nhtoi, nawku hpawng ni hpe, nawku hpung shagu kaw dai hku galaw ma ai da. Rai timung, ndai America kaw e shawng du bang wa gaw, ndai lam hpe e galaw gaw, Htora nawku hpung kaw gaw, lani mi hta galaw, ndai nawku hpung kaw lani mi rai na i, dai hku rai na e, galaw taw nga, n bung hkat ai nhtoi le, tinang nem tinang masat la na galaw ma ai da. America kaw e, ndai Julia Ward Howe ngu wa i, dai wa gaw, 1872 ning hta, mungdan hku rai nna, hpa baw galaw na ta, kanu ni a masat nhtoi, lani mi hta ya galaw yang gaw, htap htup nai ru na hpaji jaw lai mat wa sai lam chye lu ai. Dai hpang e gaw, kadai bai galaw ta nga shaloi he, Anna Jarvis ngu wa, dai wa gaw, mana maka e, ndai mungdan kata kaw e, nawku hpung shagu hkan e galaw taw nga rai timung, kapik kapawk htaw kaw galaw, ndai kaw galaw, nhtoi ni i, maru marang i, numshaw nshawn dai hku rai na byin taw nga hpe mu rai jang, ndai gaw mungdan asuya hku na nan holiday galaw i, tsun ga nga yang gaw, masat dat nna galaw yang gaw, htap htup na re ngu nna, mu mada nna, laika ka sara mung rai rai na, Anna Jarvis ngu wa i, mana maka shakut lai wa ai da. Dai wa gaw gara hku rai sa ta nga, shi shakut lai wa shaloi gaw, shi gaw dinghku pyi n de yu da. Dinghku n de jang, ma mung n lu yu lai. Nkau mi n de timung, singgau mauda nga nga n rai, rai timung, shi gaw dinghku ma n de ai, ma mung n lu ai wa re, rai timung, shi gara hku shakut ai rai, kanu masat nhtoi nga nan nga ra ngu na, mana maka shakut lai wa wa re hpe ndai kaw mu lu hku re. Rai jang, 1914 ning, dai hku shakut taw nga shaloi, May shata 8 ya kaw she, American gumsan makam wa Woodrow Wilson ngu wa gaw, ndai May shata a second Sunday gaw la, nambat lahkawng ngu na laban kaw e, ndai mungdan a kanu ni a masat nhtoi rai sai ngu na declaration galaw na sign htu dat ya na, chye nya dat ai. Dai kaw nna mungkan kaw e, American ni gaw i, American mungdan kaw e, kanu ni a masat nhtoi ngu na byin pru wa. American ni galaw sai nga jang, mungkan shara shagu i galaw wa rai. Galaw wa majaw, dai ni gaw mungkan a kanu ni a masat nhtoi, gara nhtoi da aw, May shata na nambat lahkawng ngu na laban ja, dai ni gaw shi a, lai wa sai bat wa ne, poi daw bat ne, prawng sum, dai ni gaw shi re majaw, ndai bat gaw, ndai kaw wa ang ai hku re ngu, ndai hku mu lu ai. Rai yang, ndai chyum mungga kaw yu dat ai shaloi, Mari gaw Yesu Hkristu hpe shangai dat ya ai. Dai majaw shi a lam hpe anhte yu dat ai shaloi, Mari kaw e gaw shi 28 hte re ta, shi labau hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw ga sa shaga ai, lamu kasa hku rai na sa shaga ai. Shaloi hpa baw tsun a ta nga shaloi, shi kaw lak lak lai lai re shakram ga sa tsun ai ta. Gara hku shakram ga tsun a ta nga yang, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw gaw shakram ga nau n nga hku rai nga, hkamja nga ni nga i, tsun ai gaw shakram ai ga rai sai ne i. Rai na she, hpa baw rai ta nga, htaw bungga de na moi na ni jahtam gaw, grai hkau rai na, mala na nau hkau mat rai jang gaw, hpa baw da aw. Maru marang rai matsa ga hte shakram hkat ai, na ga le. Ai, ndang si na wa, nsat dang si na jang, ndai hku le i. Sarama kaba nang awng shi tsun dan ai le. Hei, sa wa si na wa hpa gaw hpa nga i, ndai hku shakram hkat ai timung, rai timung, hpa baw rai ta nga, dai gaw kaja akyang gaw n re. Rai timung, grai hkau ai ngu lachyum madun ai sha re. Rai timung, hkungga ai na anhte shakram ai ga gaw, ngwipyaw hkamja nga ma ni ngu gaw, dai Hkristan tai wa ai hpang shakram hkat ai ga she re gaw. Dai majaw dai, dai ni anhte shakram ai shaloi malawng maga Jinghpaw ga kaw e, shakram ga n nga jang, hpa baw ga ga ta nga shaloi, tinang a ga n nga rai jang e, masha ni a ga, ne shaga ai. Japan mungdan kaw gaw, Ohayo gozaimasu, konnichiwa, hpa baw da aw, konbanwa nga ni tsun ai, ne, Myen mung kaw gaw hpa baw nga shaga ma ai. Mingalaba nga i, mingalaba nga, dai ni hku shaga ai. Rai jang wa, anhte amyu sha ni gaw nau n nga ai. Rai timung, ndai prat kaw Hkristan tai wa hpang ai gaw, anhte mungga kaw na la ai hku nga. Dai majaw mungga kaw na la ai shaloi gaw, gara kaw la ra ta nga shaloi ndai, 18 e rai taw nga ai Mari kaw e lamu kasa gaw shakram ga sa tsun ai, gara hku tsun a ta nga shaloi, chyeju nga lit ga, gara hku ta aw? Anhte shakram e, dai hku shakram ai, chyeju nga lit ga, dai ni kaw na anhte chyeju nga lit ga, ngu na shakram ga yaw. Dai gaw Karai Kasang na lamu kasa ni hku rai na i, sharin ya ga rai sai. Chyeju nga lit ga, grace be to you, rai i, dai hku rai sai. Dai majaw chyeju nga lit ga. Ndai ga du wa re hte gaw, Mari gaw hpa baw rai ta? 18 hte re wa she, shi gaw chyeju nga lit ga, hpa baw wa chyeju wa rai wa sa ta nga she, nang na um na sin rai na ra ai. Nang shadang sha shangai na re, dai wa hpa baw rai na ta? Yesu ngu rai na re, dai gaw Karai Kasang a kasha rai na re, tinang amyu hpe hkye la na wa re, mungkan ting hpe hkye la ai Madu tai wa na re ngu na sa tsun re shaloi gaw, Mari i kajawng ai rai, kajawng ai. Chyeju nga li ga ngu she hpa baw rai wa sa ta? Kan kata gaw hpa baw byin wa rai? Ali ahti nga wa i, hkumgawng li wa ai da, Jinghpaw ga gaw hpa baw rai taw, hkumgawng li wa ai. Hkumgawng li ai hpe gara hku tsun ai ta, Jinghpaw ga gaw hkum hten sai nga tsun ai. Nga i, original hkum rai sai gaw, dan jaw hkum hten sai nga tsun ai dai. Dai majaw ndai hkum kaja rai taw nga kaw na ali ahti ngu na hkumgawng li wa mung, hpa baw rai ta nga, hkum hpe jahten ai ngu gaw, ndai mung sak nawng ai shagu hkungga mi mi rai nga ai. Dai hpang e shi grai tsang ai rai timung, gara hku rai sa ta nga shaloi, ndai hku byin wa na hpe shi chye taw ne i, sa tsun sai majaw shi na la sai, na la majaw chye taw, chye jang she aw kam ai, ndai mungga hpe kam ai a marang hta e, jahtum ai gaw, Luka daw kaba 1 kaji 37 hte 38 kaw e, Mari gaw shi yin la ai, e, na ga hte maren i, ngai hta dik wa u ga, nga i, na ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu gaw, hpa baw rai ta, shi na commitment, ngai hta rai wa u ga, na um na sin rai wa u ga, Yesu ngu ai hpe shangai na, chyoi pra ai Wenyi e, Karai Kasang a hpung shingkang shingnip ka-up ai a marang hta nang gaw hpa baw rai wa na re, ma shangai na re, na um na sin rai wa na re, ngu tsun ai le. Dai majaw ndai wa hpe shangai wa na nga jang, shi mung ma mung kalang mung n shangai yu ai re i, hkumgawng mung n li yu wa, gara hku shi kajawng na rai nga. Rai timung, shi grai myit yu na, shi a makam masham a marang hta, shi kamsham ai a marang hta hpa baw lu mat wa ai, dai hpe e yin la ai. E, lamu kasa wa e tsun ai ga hte maren nan ngai kaw dik wa u ga law, ngu. Shi nan yin la ra, n yin la yang, n mai byin ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai kaw e adip arip rai nna e magam bungli galaw n re ai. Dinghku num ni mahkra hpe mung i, ndai hku. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw e adip arip rai galaw ni hpe e, dinghta mungkan ga kaw e amyu myu rai na e, tsun jahpyak rai na mungkan ga gaw dai hpe e i, lu shamyit hkra rai na galaw taw nga ma ai re ai. Anhte buga de e hpyen la ni i, nu num ni hpe roi amyu myu galaw taw nga, kaja bungli n re, chyum mungga gaw dai hku n galaw. Chyoi pra Wenyi gaw, Mari shi concept hpe pyi gaw, shi e kan shap na re shaloi, atsawm sha ahkang hpyi na tsun dan re shaloi she makam masham lu wa na she, e, dai hte maren, rai wa u ga, ngai hta e rai wa u ga, ngu na shi ahkang jaw ai, ndai lam re, dai majaw gaw, Mari a lam hpe yu dat ai shaloi, anhte atsawm sha ndai lam hpe e chye na mai nga hku re. Dai majaw Mari she lama wa, dai hpe shi n hkap la yang, shangai chyinghkai, shi kanu n tai ya yang, Yesu ngu n du na, Yesu n du jang, hkye hkrang la magam bungli n mai byin ai le i. Dai majaw gaw, anhte chyeju kaba sai ngu na tsun ging ai kanu re hpe dai hku tsun nga ai. Dai majaw, ndai mungga gaw gara hku rai sa ta nga ai, Mari kaw du shang wa ai gaw, hpa baw ta nga shaloi she, Mari a hkritung kaw e, na um na sin byin wa na re ngu ai gaw, hpa baw hte re ta nga ai she, Karai Kasang a mungga de du yu wa ai. Dai majaw, dai mungga kaw gaw asak rawng ai da. Ya Yawhan daw kaba 1 kaji 1 kaw na 14 kaw yu ai shaloi, shawng ningpawt e hpa baw nga ai da aw, mungga nga ai. Shi hta e asak daju rai nga ai. Dai majaw, dai mungga gaw hpa baw rawng ai rai? Asak rawng ai. Dai asak rawng ai mungga gaw, shi concept rai na, Mari kaw i du wa ai. Du wa sai majaw, Mari hkap la sai, yin la sai nga jang she, Mari kaw hkumgawng li wa nna, Karai Kasang a Kasha ngu ai Yesu hpe shangai ya ai, ndai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte kanu tai ya ai, hkye la Madu Yesu hpe shangai ya kanu tai ya ai Mari hpe chyeju dum ra ai lam ngu nna, ndai shawng nnan na Hkristan ni gaw chyeju kaba sai ngu nna i, dai hpe masan masa galaw na chyeju dum ai kanu ni nhtoi ngu hku dai hku rai na galaw hpang ai kaw na, dai ni gaw mungkan ting kaw Mari hpe sha chyeju dum ai ngu tsun na hta e, mungkan kanu, shinggyim kanu ni yawng hte hpe mung chyeju kaba sai law ngu na tsun ging nga ai, ngu na mu lu nna, ndai hpe woi galaw mat wa gaw, dai ni mungkan ntsa hta e, ndai kanu ni a masat nhtoi ngu na byin pru wa lam re ngu hpe, dai ni ndai hku chye lu hku re. Rai yang ya, ndai kaw e yu dat ai shaloi, dai ni na mungga kaw e yu yang, myit hti lai mat ai 1 Yawhan daw kaba 5 kaji 1 kaw na 5 lapran kaw e yu yang, Yesu gaw Hkristu nan rai nga ai, nga nna kamsham ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shaprat ai wa rai nga ai. Mi gaw, Karai Kasang a mungga nga, dai mungga gaw, gara kaw du ai ta nga yang, Mari kaw du ai. Mari hkap la ai a marang hta, Mari a hkritung kaw e, Yesu ngu ai i, ma hpe shangai ya ai. Dai majaw, dai Yesu Hkristu gaw asak rai nga ai, Karai Kasang a mungga gaw asak rai nga majaw, mungga gaw asak rai majaw, Mari a hkritung kaw e asak du wa sai. Dai asak du wa ai a marang hta e, shangai shaprat dat ai gaw, dinghta mungkan ga kaw e i, du sa wa ai shangai shaprat ai lam re. Rai timung, hpa baw rai sa ta nga shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw Mari hpe, Mari a kan kaw e sa shangai ai lam ngu ai gaw, shi gaw chyoi pra wenyi a Karai Kasang a hpung shingkang shingnyit ka-up ai a marang hta, mungga hte shangai wa re majaw gaw, Yesu Hkristu gaw shinggyim masha ni a hkum shan hkum sai hte shangai wa n re ai. Shi gaw wenyi hte shangai hkrum ai wa re majaw gaw, shi hta e Karai Kasang a asak rawng taw nga ai. Dai asak gaw htani htana asak rai nga ai. Dai majaw, dai wa, dai Yesu hpe anhte gara hku yin la ra ta nga, dai Yesu gaw sumsing lamu na Karai Kasang a kasha rai nga ai. Mari hkritung kaw e chyoi pra wenyi hte shangai wa re, Karai Kasang kasha re ngu na, yin la hkap la kamsham ai ni gaw, hpa baw de shangai ta aw? Karai Kasang e shaprat hkrum ai ni rai sai da. Dai ni anhte gaw, Yesu hpe sumsing Karai Kasang a kasha re ngu na i hkap la, hkap la sai, i yin la, yin la sai re majaw, Karai Kasang e shaprat hkrum ai ni rai sai da. Dai shaprat ai wa hpe tsawra ai wa kadai rai timung, shi kaw na shaprat hkrum ai wa hpe mung tsawra wu ai, yu. Chyoi pra wenyi hte shaprat hkrum ai wa hpe tsawra ai wa gaw shaprat ya ai wa e, Yesu hpe mung tsawra ai, shangun dat ai Kawa Karai Kasang hpe mung i tsawra, tsawra ai. Dai hku rai nga ai. Dai majaw shada da mung tsawra ai le i, shaprat hkrum sai shada da, kamsham ai hpung masha shada da mung tsawra hkat ai ga. Karai Kasang hpe tsawra nga ai hte shi a hkang da ai ga hpe hkan galaw ga yang gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe mung, anhte tsawra nga ga ai hpe anhte chye ga ai. Karai Kasang a mungga hkan shatup sai, mungga Karai Kasang hte shangai hkrum ai ni shada da e, mung shada da tsawra hkat lu sai, nga jang gaw, Karai Kasang a matsun ai hte maren asak hkrung sai hku re. Kaning rai nme law, Karai Kasang a hkang da ai ga hpe hkan galaw ai lam gaw, Karai Kasang a hkang da ai lam hkan galaw ai wa gaw, shi hpe tsawra ngu ai lam rai nga ai. Lachyum gaw, Karai Kasang hkang da ai lam hpe hkan galaw ai lam gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu maka kumla shapraw nga ai. Shi a hkang da ai ga chyawm gaw, yak la ai n re ai, loi loi sha re, shi a hkang da gaw. Grai yak ai gaw n rai, na nu ya wa hpe hkungga la ra di u, nga mung yak ai, n yak ai. Na Yehowa Karai Kasang hpe e, ga ga ngai hta shachye garai, garai shachye ngai hta, garai shachye hkum nawk hkum ku, nga mung yak ai. N sa nawku jang rai sai le, daram loi taw nga n rai. Rai timung, masha gaw hpa baw galaw rai. Grau yak ai baw hpe e hpun tawng hpun la ni i, nlung tawng ni hpe e tawk la nna, yak yak hkak hkak rai na, tinang garai i galaw taw rai. Dai wa yak la bungli rai nga. Rai timung, Karai Kasang shangun ai gaw, ngai hta garai shachye hkum nawk, nga, Dai ni gaw garai n re, dai majaw shum naw nga jang gaw, bungli pyi naw hkyam sa rai. Hpa n jak ai, loi loi sha rai. Na nu ya nu ma hpe hkungga la ra pyi nga i. Dai na laban ya shani hta e, chyoi pra nga u ga, hkungga la ra di u ga nga, laban ya shani bungli n galaw jang mung i loi rai. Bungli sa galaw hte n galaw gaw gara hku loi rai. N galaw she grau loi, Karai Kasang gaw daram loi dik ai bungli hpe dai hku rai nna matsun da nga timung, anhte gaw hpa baw galaw rai. Mungkan shinggyim masha ni gaw grau yak hkak ai lam hkrai tam la ai i. Dai majaw gaw Karai Kasang hkang da ai jaw ga chyawm gaw, yak la ai n re la, loi loi sha re hpe tsun da nga ai. N galaw ging ai hpe e, tinang tam la, tinang e, pu ba la rai na byin taw nga, dai hpe n byin na matu Karai Kasang gaw hkrak sha rai na, shi matsun nga ai. Ndai hku rai nga ai da. Karai Kasang kaw na shaprat ai wa kadai rai timung, ahkyak dik rai sai, dai majaw gaw, Karai Kasang kaw na shaprat ai wa kadai rai timung, ndai mungkan hpe dang kau nu ai. Mungkan hpe dang mayu ai ni hkrai rai na re. Tinang shaprat dat ai ma ni i, mungkan kaw e rawt jat galu kaba wa u ga. Ya le buga de na, Myen mung kaw na ni aw, gara hku rai sa nga shaloi, malawng maga ma ni gaw i, Myen mung a mung masa lam a majaw lai i, hpaji madang kaw rai shaloi she, nang hpa baw tai mayu rai nga, sara wun tai mayu na, ya nang gaw ma kachyi sha nyik lam lachik lumtsi jan, Rebecca Zasawng, nga ni, ya hte hpa baw nga tsun a ta nga she, Myen ga tap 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 nga grai chye shaga nga. Anhte pyi chye, nang kaba jang hpa baw di na ta nga. Saya wun ma, saya wun ma chyi. Lung me la i, sara wun kaba galaw na. Tsun mayu gaw grau tsaw dik sai hku shadu ai lai. Dai majaw gaw dai galaw shangun mayu. Mungkan hpe up hkung yawng hte gaw sara wun tai mayu, engineer tai mayu, hpa gaw hpa tai mayu ngu na i, grau tsaw dik ai hpe galaw shangun mayu ai. Re majaw kanu kawa ni mung i tsun dan taw rai. Tsun dan ai majaw i chye taw, chye majaw ndai byin mayu ai da, ndai hku. Ya madat taw nga ndai Japan kaw na ma ni mung, dai hte maren sha tsun taw nga ma ai. Grau kaba galaw mayu, mungkan hpe i, dang mayu, up hkang mayu ai, i, ndai hku re. Rai timung, Karai Kasang kaw na shangai shaprat ai wa n rai yang, mungkan ga hpe n mai dang ai. Dai majaw mungkan ga hpe dang kau lu na matu gaw hpa baw rai ta nga ya jang, Karai Kasang e shangai shaprat hkrum ra ai. Dai majaw dang kau ngu gaw, dai ni na mungga kaw chye, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai ngu gaw, Karai Kasang kaw na shaprat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai. Mungkan ga hpe dang kau ai, dang kau lu ai padang lam chyawm gaw, mungkan ga hpe dang kau lu ai padang lam chyawm gaw, anhte a makam masham rai nga mali ai. Anhte a hpa baw da, makam masham rai nga ai. Kamsham ai ngu makam masham gaw myu lahkawng nga ai. Langai mi gaw dinghta makam, lahkawng gaw sumsing makam i lam re. Hkrun lam hkawm ai shaloi anhte ya de na sharin hpawng gaw hkrun lam gade hkawm ai ngu rai. Dinghta hkrun lam hkawm ai, lahkawng gaw sumsing hkrun lam hkawm ai. Dai hte maren makam mung, dinghta mungkan kaw nga prat nga pra ai ten ladaw a makam, ngai ndai byin mayu ai, ndai tai mayu ai, ndai ngu ai makam dai rawng ai. Dai hte maren dinghta mungkan kaw sha n rai sumsing mungdan du hkra a hkrun lam sa ra ai dai ma makam nga nga ai. Masha gaw shangai wa ai, shaloi kabu ai. Dai kaw na kaba wa ai, dinghku de ai. Dai kaw na asak n-gut hku wa sai. Dai na, dai kaw na hpa baw rai ta? Dinghta mungkan ga kaw na tawt lai mat sai. Dai hte htum sani nga, myi hte mu mada gaw dai hte rai nga. Rai timung, dinghta mungkan ga kaw ndai hte grai rai yang, shaning 120 ning dang i nga lu ai aten ladaw hta e, tinang gaw nga mu nga mai hte mungkan ga hpe dang kau lu ai atsam marai hte nga lu na, myit mada gaw kanu ni a lit rai nga ai. Kanu ni kawa ni a myit mada lam re. Ma ni mung kaba wa sai nga jang, dai ni myit mada na shakut shaja ai. Rai timung, tinang gade shakut gade shaja timung, gade lu su timung, jahtum ai gaw hpa baw rai ta? Dinghta mungkan ga kaw asak hkut hkut hku nna, dinghta mungkan ga kaw na bai wa mat na myit hkrai re ai. Ndai dinghta mungkan ga kaw Karai Kasang anhte hpe shap tawn da ya re. Hpa baw ta aw? Shap nna jaw tawn da re. Ja gumhpraw mung Karai Kasang anhte hpe shap, hpa majaw rai ta nga ai, dinghta mungkan ga kaw nga ai hte gaw lai mat na sha re. Dai ni ndai lam hte seng nna e anhte myit yu re shaloi gaw, mungkan ga hpe dang kau lu ai wa chyawm gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang kaw na shangai hkrum ai wa re. Dai majaw Karai Kasang kaw na shangai hkrum ai wa kaw gaw makam masham rawng ai. Dai makam masham hte mungkan ga hpe dang lu ai. Dai n rai jang, mungkan ga gaw tinang hpe dang kau nna, tinang sa prat pra shaloi matsan mayan rai na, jam jau jam hkau rai na nga hkawm. Sasana galaw ga nga timung, hkawm sa hkawm wa na matu jarit mung n lu re hte gaw, hpa baw le chye tsun dan ai, n rai, n lu tsun dan ai. Ndai hku lu galaw na matu Karai Kasang shinggyim masha hpe jaw tawn da re. Ndai hpe anhte chye la ra ai, dai majaw tatut hkrang shapraw ra ai. Shaloi gaw, dai ni anhte ndai lam hpe yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe dinghta mungkan ga kaw pra shangun ai shaloi, kanu ni hku rai nna pra shangun ai. Dai majaw kanu ni hpe chyeju dum nan dum ra. Ya nkau mi anhte makam masham n lu ni ma nkau mi gaw gara hku rai sa ta nga shaloi, kanu ni hpe manu n chye shadan ai. Ma shawng nnan ma nga nga re shaloi gaw, ma nga rai n nga shi shaloi, kanu a hkritung kaw na hpa baw galaw ra ai. Hkritung kaw e shata gade rai, jahku shang rawng nna, kanu gaw ali ahti rai na hkawm ra. Zet zet tsang tsang rai na mai hkawm ai. Dai mung sak nawng ai lam re. Dai hpang e hpa baw rai ta, shangai nhtoi gu ten daw hta e, atsawm sha shangai ra. Shangai magam bungli gaw asak hte galai lam re, asai hkaw ra ai, rai na she i, asai hte galai la re. Dai majaw kanu ni a ma shangai lam ngu gaw, hpa baw rai na ta nga shaloi, mana maka ahkyak ai aten ladaw, dai hpe lai di ra ai. Wa la ni gade ram n-gun ja ai rai timung, dai hpe n lu galaw ai. Ya ngai ndai lam hpe yu shaloi, chyum mungga kaw yu ai shaloi, wa la ni ma shangai lam n tsun ai. Rai timung, masha gaw masu jang grai kam ai. Anhte Chyum laika kaw e Karai Kasang gaw grau tsun ai ta nga ai hte, lasha gaw shi hkrai nga na n mai n nga i? Shi n lawm yang, numsha, dai majaw numsha hpe hpan ya, numsha n lawm yang, gara hku nna mung dinghta mungkan ga hpe n mai jahpring ai. Dai majaw num ni na lit gaw hpa baw galaw na rai? Shangai shaprat na lit e, kanu tai na lit nga ai. Dai majaw kanu tai na lit gaw, la ni n mai la ai, gade ram ai la ni mung n mai la ai. Ngai tsang 9, tsang 10 kaw na high school kaw lung ai ten gaw rai sai, Step 1 kaw lung ai ten hta gaw, Step 5 kaw lung ai ten hta, 5 kaw lung ai ten hta gaw rai sai. Lani mi da hpa baw rai ta nga sai. Myitkyina Tsirung kaw e hpan ja pyi la ai ni gaw, ma shangai da da nga na tsun, ai, anhte jawng ting yan hkrai yan, yan hkrai yan rai na ai. Kam ai le, kaja nan re ai, pyi nan myit yaw, anhte yaw, gara hku rai ta nga, Tsirung gaw n du sai, rai timung, jawng hpang hkrat wa na re majaw gaw, kanoi lam ka-ang gaw du ai, kanoi hkan yawng nang hku nga. Rai timung, hpang e gaw re i nga, re, re nga, hpa n re hpe she hpa baw rai ta nga she, shi masu katut jang gaw, bai wa jang, re re, ngai mu da sai, sa yu mu, ngai bai tsun gaw. Yawng hkan yu, gara hku la gaw ma shangai na rai. Masha ngu gaw masu yang ma grau kam ai ngu. Dai hku, dai hku. Masu katut jang she, bai kahta masu katut rai jang gaw, rai na zawn zawn rai na, rai mat ai. Dai hpe anhte chyum ra. Dai majaw dai ni gaw anhte gara hku rai sa ta nga shaloi, gara hku mi nga nga, anhte hpe shangai shaprat ai kanu ni gaw, mana maka sak nawng hkungga jaw ra ai, saknawng ra ai hku rai na, rai wa ai. Hkum n ngwi n pyaw gaw, anhte grau na bumring bumga hkan ya yang gaw, anhte ndai, ashe lai, hpyen yen tsinyam hkan e nga taw nga ndai. Dai zawn re hkan e gaw, yak yak hkak hkak rai na e nga ai. Bumring bumga gaw hpa baw rai ta, ma mung gun ra ai, hpa baw naw galaw ra ai. Hpun mung naw gun ra ai, ma mung ba ra ai, hpun mung gun ra ai, ndai e, shat mung shadu ra ai, amyu myu nta gaw e, bungli ni lai, nta bungli mung galaw ra ai. Rai nai, lusha mung gaw n grung, machyi makaw hkrum timung, ma ni hpe, tinang gun tawn da ma hpe e, hkra wa na re majaw, tsi mung sha gwi, n sha gwi, hkam sharang tik tik, rai na, tsam mari shangai dat ai. Shangai shaloi mung asak hte galai ra ai. Dai hpang e shangai ngut na e, shangai ngut ai ma gaw gara hku rai ta? Ma gaw, shi a ma a lit gaw hpa baw sha chye galaw rai. Hkrap sha chye, kalang mi hkrap dat ai, ma hpa baw galaw rai. Gyip byep tam da sai nga jang gaw, dai gyip bap galai ya na matu ma hkrap ai. Dai hpe kadai galai ya, kanu galai ya, kanu yup n hkru ai. Ndai, nkau mi na ya prat na kawa ni chyawm gaw, nkau mi grai myit su na, grai chye galai ya na nga ai i. Rai timung, malawng maga ngu gaw, 90% la ni n lu galaw ai, n dang hkam ai, num ni hkrai she galaw ai, kanu ni hkrai galaw ai. Yup timung i, gara hku rai ta nga, yup pyi n hkru, rai timung, ngai yup n hkru law nga pyi n tsun sai. Hpa majaw, kasha hpe tsawra ai re majaw, n tsun ai, ndai lam hku rai. Kalang bai hkrap ai, hpa baw rai ta? Ahkyi, hkyi byep tawn da ai, dai hpe e jasan kau na matu, dai law bungli loi ai gaw, ya prat ndai zawn maigan ga gaw rai n-chyawm gaw, hpa baw rai ta? Umutsu da i? Hpa baw da? Dai hpe e shakap da ya, rai jang, raw kabai kau de katsut kau mai. Loi i buga de? N loi ai. Dai hpe pyi gaw sanen nga dai ni atsawm sha rai na i, yawng matsa kau sai rai timung, dai hpe bai hkrut la n rai, bai kashin la, rai na lam tawn da, kadi ram jam jaw, marang ta hkan ai shangai wa ai ma ni kadi ram jam jaw, kanu kadi ram jam jaw. Rai timung, kadi ram jam jaw na kaba wa, kai, lani de lani de hku rai na, ma nga gaw shat n chye sha shi, kalang mi bai hkrap ai, hpa baw galaw na matu ta? Shat sha mayu na, chyu chyu mayu na, chyu jaw, shat jaw, rai na kaba wa gaw, lani de lani galaw kaba wa. Ma ni hpa n chye galaw, rai timung, jahtum ai gaw, kanu e i, kanu ni e atsawm sha rai na e, yu lanu lahku rai na e, re hte gaw, kaba shangun ai gaw, Karai Kasang shi kaba shangun rai na kaba wa sai gaw. Shaloi gaw, shi hte shi kaba wa rai shaloi, lai wa sai ten da mahkawn jahprang zawn rai na i, tai wa rai jang gaw, lai wa sai ten da shi gara zawn rai na, gyip bap hte kaba wa i, gyip laing kaw e kaba wa ngu, kanu gara hku jasan seng lam hpe pyi, hpa bawnu kaw pyi, dum ai, n dum rai na she, anu kai n ya ai, n nga wa ai, i nga ma wa, nga wa ai, kanu hta e i grau mayu wa, grau, chyeju dum ai lam n tsun. Dai ni nang kaw e, nga taw nga ai ni, kanu n lu ni kadai nga? Nga i? Kanu n lu ni la? Kadai nga? Nga nga n sen mung na i? Kanu n lu kadai nga i? Ya kanu ni hpe e, chyeju kaba sai yaw, kanu ni a masat nhtoi rai sai ngu nna hpung shaga yu ni nga ai yang, yaw, kaga hpe pyi gaw shum, hpung pyi n shaga ai, chyeju kaba ngu ngu ga tsun na malai. Anhte i shut, dai gaw auhkye lut ai ngu ga re. Tinang rai dum taw, n dum shami rai dum taw ga. Ngai nye nu hpe ngai grai shaga mayu taw nga ai. Nye nu shaga yang n htan masai gaw. Hpa majaw, 1988 ning kaw e Yesu hta yu pyaw mat wa sai. Nye nu hpe e, ngai hpe shangai dat ai shaloi ndai zawn rai na i, nni nkri hkrum ai lam, jam jau jam hkau hkrum rai na, grau na bumring bumga kaw e shangai wa ai rai majaw gaw, mana makam matsan mayan re na ngai hpe, anau ni hpe e, shangai dat ai re hpe chye na, ngai nye nu hpe ngai grai jaw sha mayu ai. Rai timung, anau ni garai n kung shi shaloi shi n nga mat wa ai, chyeju n hkam la dat ai. Ya grai jaw sha mayu, rai timung, mai jaw sha i, mai jaw ja sai. Chyeju grai naw galaw mayu, rai timung, mai galaw i, dai zawn re aten du na re. Dai majaw kanu ni naw nga taw nga ai ni, dai ni kanu asak naw hkrung taw nga ai ni nga i, grai ta sharawt ga. Kanu asak naw hkrung taw ai ni nga ai, Karai Kasang a chyeju re. Jaw sha mayu ai ni nga yang, ya jaw sha ga, galoi jaw sha na? Si mat jang jaw sha na i? N mai sai, gade jaw sha mayu tim si mat jang, n hkap la sai. Nu e, naw sha ya rit law ngu na, ngai gumhpraw grai lu sai law ngu na, jaw sha yang, n lu sai. Dai ni ndai re. Dai majaw, ndai America ga gaw, chyeju dum ai maka hkum la galaw shaloi, dai ni nang nu nu ni shakap tawn da ai hpa baw rai, carnation hpe e lang ai. Kanu naw nga taw nga ai ni gaw ahkyeng, kanu n nga mat sai ni i gaw ahpraw, lawu shakap ai re, lahku rai nga. Dai chyawm ya prat na, na ma ni re majaw gaw, dai yawng gaw, dai hku n galaw masai le i, rai timung, labau hku yawng dai hku rai nga ai. Ndai hpe chye ra, kanu naw hkrung taw nga ngu lachyum, ndai ahkyeng shakap tawn da gaw, ahpraw shakap jang gaw, carnation i ahpraw gaw n nga masai. Dai majaw, n nga masai ni gaw jaw sha mayu timung, mai jaw sha ni? Kanu kawa ni, kanu ni hku rai na gaw, ma ni hpe e, gade ram jang jau jang hkau rai na e, nye ma a matu, nye ma a matu ngu na hkrai galoi mung dai bau baw bang na shakut shaja lai wa ai. Ya loi kaba wa sai, ramma rai wa sai, mahkawn jahprang rai wa sai nga jang, kanu kawa hpe pyi malap kau, tinang a sumtsaw ni hpe gaw shani shana, n yup n sha, laika ka, email ni ka, kanu hpe gaw kalang pyi hello nga pyi gaw kam shaga i? Nga n e, dai ni ya myit malai lu ga, kanu ni hpe e ndai zawn re na galaw lam gaw chyeju lam n re, dai hpe dum ra, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai, kanu hpe jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai hte maren, shangai chyinghkai shaprat dat ai kanu hpe laksan chyeju dum ra ai. Dai majaw asak, kanu ni gaw ya gade ram naw nga na, tinang i kaji sha re ten ladaw hta, tinang kaji sha lu timung, kanu ni hpe chyeju dum ai maka kumla galaw ga. Ngai lu su nga mai jang she, nye nu hpe jaw sha na, ngu nna myit jang, na nu gaw nang lu su nga mai ram du hkra la yang hkye la sa na re. Dai hpe dum ra, dai majaw chyeju dai ni galaw ra ai. Kanu kawa ni hpe chyeju galaw ai a marang hta yawng mat ai lam n nga ai. Dai hpe anhte mu lu hku re. Dai gaw anhte shinggyim masha yawng hte hkan galaw ra ai magam bungli, ma ni ngu gaw, asak kaba sai timung ma ni i, ya nang gaw asak grau kaba sai ni, anhte yawng hte mung kanu i lu rai. Kanu yawng hte lu majaw, anhte shinggyim masha yawng hte hkan sa ra lam gaw, kanu kawa ni hpe chyeju galaw ga, chyeju bai nhtang ga, chyeju nhtang ai ngu ai magam bungli gaw, gara hku nna e nhtang n lu ai magam bungli re. Dai majaw na a matu, nye a matu, anhte a kanu ni saknawng dat ai shagu hkungga, gade ram kaba ta nga shaloi, kanu a chyu i, chyu nna kaba wa ai, kanu e jaw sha dat ai a marang hta kaba wa pyi, kaba wa gaw, anhte chyeju n lu htang dat yang, anhte gaw hpa baw rai sa ta? Hka i kap taw rai, hka kap taw ai. Dai hka hpe ngai wa mayu ai. Rai timung, ya nye nu n nga mat sai majaw, ngai mai wa i? Nye nu naw nga ten hta galaw hta jan na kaga hpa n lu galaw masai. Dai majaw, dai ni anhte galaw ra ten ladaw re, malap mali n rai ga. Dai hpang e ya kanu ni, kanu tai ni a matu mungga lami jawm hkam la ga. Dai kanu tai ni gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi, kanu tai sai ni mung, ngai kanu rai sai re majaw gaw, ngai ra ai hku asak hkrung ra, ngai hpe grai galaw daw mi ngu hku gaw n mai lai i, hpa baw galaw ra ngu shi lit naw nga. Ndai kaw yu ga, Titu daw kaba 2 kaji 3 kaw na 5. A lu ai num ni kaw na, na kaw nga ra ai shadawn jit na ni ngu e, a lu ai kanu ni kaw rawng ra ai shadawn jit na ni, qualification ni hpe tsun nga i, tsan lamu na ni le i, hkungga la ra ai lailen rawng ra ai, shi wawn n htawn ai da, kanu ni nkau mi mung shi wawn grai htawn ai n rai i, ngai kanu rai sai majaw, mahkra shi wawn htawn na matu ngai lit nga sai i, ngu ai n rai ra, hpa majaw rai ta, Karai Kasang gaw, Karai Kasang n jaw ai bungli, shi wawn htawn yang gaw grai ba gaw n rai i, rai timung, ba bungli hpe Karai Kasang n galaw shangun ai, shi wawn hkyum htawn, chyaru n len ai, chyaru lu lu na matu mung, jang gumhpraw mung i ma, moi prat na gaw chyaru ni shadu kajawng na, hpa na shadu na i, bai galaw ra. N doi, dan na sha, mai kaja ai lam sharin achyin chye ra ai, mai kaja lam sharin achyin chye. Kanu ni gaw n kaja lam gaw n shin na re. Rai timung, Yesu Hkristu hpe e n lu la ai makam n lu ai ni gaw hpa baw rai ta? N re baw woi galaw mat wa ai. Ma ni gaw nye nu hpa baw galaw, nye wa hpa baw galaw, dai hpe yu taw nga. Ga n chye shaga timung, dai hpe yu taw nga. Mahkra, myi hte bawnu hte i, ma ni gaw video hte e record galaw taw nga. Video gara kaw rai? Ndai myi video hte atsawm sha record galaw yu taw nga. Tinang ahkying rai na e pawt dan yu. Nang pawt ai hte maren nau na yang, dai ma gaw nang hpe i pawt wa, pawt wa, dai hku rai. Madu wa hte kashu kasha ni hpe tsawra ra ai. Madu wa hte kasha ni hpe chye tsawra ra ai. Shingdi ai sari sadang rawng ai rai ra ai. Shingdi, sumnung shingdi ai hte i sari sadang rawng ra ai. Brang bra re lam n mai byin ai. Kaning hku shading chye ra ai, kaning hku shading chye ngu gaw, shading chye n rai, shading chye. Kaning hku hpe gara hku rai nna, lu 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 sha na, gara hku rai nna i, kaning hku hpe e lu su nga mai hkra rai na, gara hku woi galaw na, woi zing dum na, n rai i, woi galu kaba wa na, ndai hpe tsun ai. Dinghku hpe e, kaning hku n chye shading ai wa gaw, gara hku ta, nung gaw, tinang a n-gup a matu sha hkaw, sha hkawm nta de wa yang gaw, hpang sha na mung n nga, ma ni mung majoi brang bra hkawm, i de baw n mai. Tinang a n-gup bang na malai, gade n-gup kaw bang shangun mayu rai. Ma ni a n-gup, kaning hku masha ni, nye a nta masha ni hpa baw sha na kun, dai hpe myit ai rai. E, ndai hku re ai gaw, nung kaja re nga, ndai kaw tsun nga ai, kaning hku hpe shading chye ra, mai kaja ai myit madun chye ra ai, mai kaja ai myit ngu gaw, dik sai lai i, mai kaja hpe mai madun ai, mai kaja myit hpe madun chye ai, tinang a madu wa hkang ai hku hkan chye ra ai. Tinang madu wa hkang ai hku hkan chye ra. Ya kanu ni nkau mi gaw gara hku rai ta, kaning hku langai ngai kaw e kanu ni nau hte zet rai jang, kawa ni hpe control galaw rai jang, dai kaning hku n kaba hkraw ai. Hpa majaw rai, kaning hku kaw e hpa baw rai sa ta nga shaloi, kawa wa she woi awn na malai kanu she woi awn rai sai kaw na gaw, gara hku na mung dai nta n mai kaba wa sai. Ya kalang nang gaw, wa la ni mung, kawa la ni mung, gara hku rai sa ta nga shaloi she, tinang a amat hpe tinang shayawng, na nu hpe tsun dan na yaw, nga na ma ni hpe hta jang, ma ni gara hku chye na la rai. Na nu hpe tsun dan na lu, nga jang gaw, kawa hta kadai grau ai rai, kanu grau ai ngu hpe madun taw nga. Shaloi gaw, kawa hpe hkrit ni, n hkrit sai gaw, maka kumla n kap ai let byin wa. Dai majaw tinang amat yawng ai bawm n mai. Kanu gaw hpa baw ta, kawa hpe i, kanu, tinang madu wa hkang ai hpe e chye hkan ra ai. Abraham mung gara hku rai sa ta nga shaloi, Abraham gaw kaning hku hpe atsawm ya hkang ai shaloi, Sara pyi gaw Abraham hpe gara hku tsun ai rai? Madu wa, nga i, madu e, nga tsun ai rai, i, ndai hku rai. Dan na e, ndai lam hpe e mu lu, len shalet chye ai ni rai ra ai, mai kaja lam hpe len ya ai, dan na shalet ai, ma ni hpe jahkung jahpat ai, ndai lam hpe e, dai zawn re myit ni rawng ra ai. Dai majaw gaw, dai ni ndai lam hpe yu dat ai shaloi, mungga kaw yu ai shaloi, anhte kanu ni gade ahkyak nga hpe mu lu ai. Dai majaw, nu num ni a kasi ningli kaja gaw gara kaw mu ai ta nga jang, Ga Shagawp laika daw kaba 31, 37 hte 27 hte 30 kaw yu yang, gara kaw mu ai ta nga yang, shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai nga ma ai. Kadai tsun ai rai? Numsha ndai kanu hpe rai, sam nang ai i, ndai a lu ai kanu ni hta kashu kasha ni gaw gara hku rai ta nga, shi a amyu, shi a kashu kasha ni rawt jat wa nna, nang a lu nit dai, ngu na tsun ma. A lu ngu gaw, Jinghpaw mungga gaw, hkrit dik htum sai, hpang nga sai, dai hta jan na, a lu ai num i, a lu nit dai, ngu nna shagrau hkrum ai da. Amyu, dai na tinang a madu wa gaw grau tsun na ta nga, amyu shayi sha law law wa kaja ma ai. Rai timung, nang gaw shanhte yawng hta grau ndai. Nu num ni grai na ra n ai? I na ra? Naw na ra kun je, rai timung, Sarama Jacob gaw grai na ra ndai. Amyu shayi sha ni yawng kaja ma ai, rai timung, hpa baw da, dai ni yawng hta nang gaw grau nit dai. Shi madu lai e, tinang a madu e, ndai hpe tsun ai. Dai majaw ndai hku rai na, rai ra, ndai hku hpa majaw shakawn ai ta nga shaloi, 31 daw kaba e, Ga Shagawp daw kaba 31, atsawm sha npawt ndung hkren hti yu wa ai shaloi, a lu ai num gara zawn re rai ngu hpe magam gara shachyen ai lam mahkra rawng sai. Dai majaw num kaja, dinghku num kaja, kanu kaja tai mayu yang, ndai kaw na hti nna, tatut hkan nang shadik shatup sa wa ga. Dai majaw, kanu ni gaw gara hku myit a ta nga shaloi, kanu ni na myit masin gaw makam kri dung ra ai. Lani mi na ntoi hta e nye kasha kaba wa shaloi, gara hku rai na rai? Myit su na, sam nang maka kap wa na, masha ni a man hta shinggyim masha man, Karai Kasang a man kaw a lu ai ma byin tai u ga, ndai hpe myit mada nna e, tinang a asak hkrung lam mahkra kaw na, ra kaji ra kaba mahkra hpe sak nawng nna, tinang hpe shangai shaprat dat ai kanu ni rai ma ai, ndai hpe myit dum rai nna, anhte chyeju galaw ga. Ndai zawn re ai, lani mi hta e kalang, Mother's Day e du ai shaloi sha pyi gaw, anhte chyeju kaba sai ngu na n tsun yang, galoi tsun na n rai, kaga shaloi gaw malap mali rai na, rai timung, mai kaja lam gaw, lani mi hta kalang sha tu mai hku n rai sha, galoi rai timung, dum taw nga gaw kaja dik htum re. Kanu ni naw hkrung taw nga shaloi, anhte chyeju kaba sai ngu galaw ga, htawm hpang de n nga mat ai shaloi gaw, chyeju kaba sai ngu galaw mayu timung, n lu galaw mat ai nhtoi du na re, ndai hpe anhte myit dum rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, kanu ni a chyeju hpe shakawn shagrau ni mung byin tai ga, kanu ni gaw gara hku rai na ta nga shaloi she, wenyi hte hkawm nga ai, ngu da, wenyi hte hkawm rai. Dai hkum shan gaw wenyi hte nhtan shai taw nga ai re majaw, makam masham rawng ai kanu ni gaw wenyi hte hkawm ai re majaw gaw, hkum shan hte seng ai lam hpe e matsat kau ai. Dai majaw, ndai lam hpe mu jang, ma ni, tinang kashu kasha ni mung rawt jat wa lam nga ai. Dai majaw, ndai daw lahkawng hku rai na, anhte mu mada hku re. Dai majaw gaw, anhte kamsham ai ni gaw makam hte e hkrung ra ai. Kanu ni tengman ai i a lu ai kanu ni, makam rawng ai ni gaw, kanu ni gaw makam masham hte hkawm ai. Dai na, not by sight nga i, myi hte yu ai hku sha asak n hkrung ai, makam hte hkrung ai, makam gaw myi hte mu lu re ai. Dai makam a marang hta she nang a lu nit dai ngu na i, myi hte mu lu ai hkrang shapraw nna dai hpe e byin tai wa re, dai hpe anhte byung ga. Dai majaw, ndai 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 7 gaw, "We live by faith, not by sight," nga tsun ai. Hpa baw rai ta, makam hte rai na anhte hkawm ai, myi hte mu hku anhte n mai hkawm ai. Dai majaw, anhte kanu ni yawng hte hpe e, anhte chyeju dum ga, kanu ni matut nna asak galu mu ga, matut nna asak galu sa wa ai shaloi rai timung, anhte kanu ni hku rai na mung, grau mai kaja ai a lu ai magam bungli hta shang lawm lu ga. Mari hpe lamu kasa gaw, nang a lu nit dai nga i, tsun ai hte maren, tsun hkrum ai ni rai lu ga, shada da mung tsun hkat ga, dai rai na, hpa baw naw rai ta nga shaloi, masha ni yawng hta e, gara hku rai ta, numsha ni hta nang gaw a lu ndai, na a hkritung na ma mung nang a lu ndai, numsha ni hta nang gaw a lu ndai ngu na, tsun hkrum ai kanu ni byin tai lu mu ga, Mari tsun hkrum ai hte maren, dai ni anhte yawng hte e, kanu ni mung yawng mung tsun hkrum ai ni rai lu ga, mungga madat ni yawng hte ntsa hta mung, kashu kasha ni yawng hte ntsa hta mung, kanu ni grau na kanu ni ntsa hta ya kaw na, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpring tsup nga mu ga law.